Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты социалон-экономикон райрӕзты программӕтыл бакусын ӕмӕ сын федералон бюджетӕй 2031 азмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныныл бацархайын. Ахӕм хӕстӕ лӕууы Цӕгат Ирыстоны хицауады куыстдӕттыны размӕ. Кусӕндӕтты размӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг сӕ бадомдта федералон хицауады минӕвӕрттӕ ӕрвитгӕ гӕххӕттытӕ нудӕсӕм июльмӕ бацӕттӕ кӕнын. Ууыл Сергей Меняйло дзырдта аппаратон ӕмбырды. Республикӕйы разамынды къухы бафтыд районты райрӕзты программӕтӕ бӕстӕйы хицауады раз бахъахъхъӕнын. Фӕлӕ ныр ахсджиаг у ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр афоныл баххӕст кӕнын. Программӕтӕм бахастой 46 хъуыддаджы, ӕххӕст сӕ кӕндзысты 2026 азмӕ. Ӕмбырды ма Сергей Меняйло хицауады уӕнгты базонгӕ кодта Цӕгат Ирыстоны сӕйраг федералон инспектор Сергей Гончаровимӕ. Дзырдтой ӕрвылбоны хъуыддӕгтыл дӕр. Зӕгъӕм, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй коронавирусӕй рынчынтӕ фесты 23 адӕймаджы фылдӕр ивгъуыд къуыримӕ абаргӕйӕ. Рынчындонмӕ чи бахауд, уыдоны нымӕц уыцы-иу рӕстӕг фӕкъаддӕр 46 процентӕй чысыл фылдӕр. Вице-премьер Томайты Ирбег та радзырдта Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты тыххӕй. Ныртӕккӕ дзы рады лӕууынц 665 хӕдтулгӕйы, уыдонӕй 200 сты рогтӕ. Сергей Меняйло ма районты разамонджытӕн бабар кодта хӕдзӕрттӕм газ уадзыны куыст дӕр бабӕстон кӕнын, стӕй уый фӕдыл ӕмбырдгӕнӕн архайд фӕхъомысдӕр кӕнын.